Jam e kisiyee no e mon, jama jentiiɓe kumpital, meɗen salmina on lannda so tana alaa ka ɓeynguureeji moɗon. Hannde 9 lewru octobre, saa'i on fewndike ko men humpita ton ko fewndi ka leydi men Lagine. Kono men adday taw toɓɓangol ɗon ɗe ɗe men tindorta hannde. Musidɓe, lebbi 15 fii laamu kenentiw ɗum ko transition, ko ɗum woni Cellou Dalein e nde mojobere anadi woni ko wolli wonde ɗum ɗon yonay ko honno ɓe sennditiri ɗin golleeji e nder ɗi lebbi 15. Men ara e wertangol ɗon ɗi. Sey ɗon ko ɓe hooreeɓe ɗum ko mokobaaɓe men ɓe senngoli nayi ɗin fof leydi Lagine ɗum waɗi tummbondiral e fii lanndalji ko ɓe naɓiri e nde mojobere CNRD. Ko honɗum e honɗum woni ko ɓe tori mojobere CNRD nden? Men ara e lintangol ɗon ɗiɗo. Sewri ɗo musidɓe en yaaray Labe, Labe kadi ko préfet immiiɗo on lontaaɗo on woni kañum kadi holli wonde mo accuno million 266 mbuuɗi ka nokku ton. Batte kañum gouverneur on ko holli wonde mbuuɗi no lelli fii fuɗɗagol golleeji ɗin. Ko honno woni no ɗum feƴƴiri? Mi ara e sifanagol non ɗum ɗo jama jentiiɓe. Toɓɓe cewɗe ara e tawta ɗe ɗo musidɓe, ɗe ɗo fof mi wertane on, ɗe ɗo fof jooni ko tooli mon ka kumpital. Kumpital. Musidɓe, en fuɗɗorto kañum kadi nde mojobere fii anadde, ɗum ko nde mojobere tamondirde fii kañum kadi hettaare nden ka leydi men ɗo, ko tawi kon Cellou Dalein Diallo woni ko hooreejo ɗum ɗon. Awa kamɓe kadi e nder tummbondiral ɓe holli wonde lebbi 15 woni ko ɓe toɗɗi fii kañum kadi ngu laamu kenentiwu. Ɗum ko transition on wonde ɗum ɗon yoni. Ɗum noon ɓe holli wonde ko batte tummbondiral maɓɓe e kamɓe kañum mojobere nden ka anadi ton ɗe haa e marɓe gannde ko yowitii fii kañum kadi e affaire politique kon ka leydi men ɗo haa e leyɗe ɓaawooje. Woni kamɓe kadi ɓe toɗɗi kañum wonde e golleeji ɗin fof e ɗe toɓɓe ko suɓaa wonde ɗum ɗon no waawi yonde fii kañum ngu laamu o ko wiyetee transition ka leydi men ɗo ɗe. Awa ɗum ɗon ko honɗum woni? Wonde transition on fof ko toɓɓe tati woni kamɓe ɓe tindori fii mum. Ɗum ko fii winnditagol e sariyaaji ɗin ka leydi men ɗo ɗe, ɗum ko constitution on. Weldintingol jamaa on ko ɓenta ko e ɗemngal Pulaar réconciliation on, e fewnugol ñaawooje ɗen ka leydi men ɗo, ɗum ko telen makka justice, ko ɗen toɓɓe tati woni ko ɓe tindori haa ko yowitii e fii jawle leydi men ndin ɗo ɗe. Kamɓe ɓe holli ɗen toɓɓe tati. Ɓe darti kamɓe e jooma gannde en fii kañum waawɓe eɓɓude fii golleeji ɗin, e marɓe faamuuji fii wote ɗen haa e ñaawooje ɗen, wonde ɓen ɗon ɓe yewtii, ɓe faamotiri wonde ɗum ɗon ɓe nder tefooreeje maɓɓe, ɓe holli wonde ɗin lebbi 15 hino waawi yonde fii kañum kadi waɗugol ɗi toɓɓe tati tiiɗɗo ɓe tindori fii kañum kadi laamu fii wote eɓɓe ka leydi men ɗo ɗe. A batte kamɓe ko ɓe holli wonde ko ɓe tummbondiri e kañum ɓe wonduɓe ka mojobere anadi ton ɗe haa e jooma gannde en ɓen ɓe waawno senndutude ɗin golleeji ɗon fof fii ko yowitii taw e winndugol sariyaaji fii ngu laamu kenenti ko ɓe nata kon charte on. Ɗum ɗon waawi waɗde lanɗo fii ngu laamu kenentihu joɗɗinaama, ministre jo arano toɗɗaama. A ko ɗon buy waɗi wonde wona wa ɗum ɗon fof haa e joɗɗingol nde mojobere CNT on, wonde ɗum ɗon no waawi waɗde e nder lewru wooturu maa haa si ɗuuɗi haa e nder lebbi ɗiɗi, ɗum ɗon waaway e gasude. Awa ɗum ɗon fof ɓay i pottike ɗon ɗe, wonde ko yowitii kon e fii telen sariyaaji ɗin constitution ka leydi men ɗo, kañum nde mojobere CNT joɗɗinteende hino waawi tiindorde kañum o constitution eɓɓanooɗo e nde hitaande 2010. Ko fii si ɓe tippi e nden ɗon, hankadi ɓe ƴettay pehe fii kala ellaaji wonɗi e nder on constitution ɗon, ɗin ɗon yo itte, toɓɓe ɓeyditeteeɗe kañum ɗo ɗin ɗon, ɗen ɗon toɓɓe ɓeyditee. Ɗum ɗon wol gaynaama winnditeede, hankadi hiɓe waawi hannde kadi kippude no ɗum ɗon jaɓiree ka leydi men ɗo ɗe. Ɓe eɓɓa hannde kadi hollugol ko ɓe enta kon référendum yo waɗu e immorde kañum on constitution ɗon ɗe. Ko yowitii e telen ma kañum e wote ɗen ka leydi men ɗon, kanko holli wonde aalaaji no woodi ka leydi men, marɓe gannde mum no woodi, awa ɓoggi kadi no woodi ko tawata ɓuray newinde fii wote ɗen ɗo ɗe, ko tawata sonjaatiiɗaa e mum ko feƴƴiti, maa saa'i on juutinaaka hay e seeɗa. Ko fii o saa'i ɗo ko ɓeynata kon ka ɗemngal porto technologie on, wonde ɗum ɗon no heɓi ɓantal moƴƴa ko wallitagol fii kañum kadi wote ɗen ka leydi men ɗo ɗe. Ɗum ɗon non ko yowitii taw wonde tele makka mojobere CENI, hiɓe waawi ƴettude tawata ardotooɗo CENI on wo, ko tawata ko yimɓe ɓen fof hino fottani on ɗon yo ardo hoore CENI on tawɗe. Awa si tawi non ɓe ƴettay han kadi pehe fii kañum kadi gollooɓe ɓen ton tawa cenɗe ɗen hino feppinaa yet fii kañum kadi eɓɓugol ɗen wote ɗon ɗe. Awa ko ɗum woni kamɓe ɓe toɗɗii wonde wano wa tour arano no waawi waɗde e nduu lewru novembre 2022, tour ɗimmo on eɓɓe e lewru décembre 2022, fii kala ardotooɗo ɗon han kadi e si laamu kenenti ngun feƴƴi, on ɗon waawete joɗɗineede e nde hitaande janvier 2023. Ko ɗum woni kañum kadi mojobere anadde e kañum Cellou Dalein ardiiɗo nde mojobere, ko holli wonde ɗum ɗon golleeji fof no waawi gasude e nder lebbi 15. Kumpital. Saint-Louis ɗo, musiɓɓe, en yewtay fii kañum kadi o lanɗo France ko ƴetti konnguɗi batte immorde kañum waylitugol laamu ngun ka leydi men ɗo haa fii o troisième mandat fof ɓamɓe. Ɓayi kanko e nder yewtere makko, kanko ko o lannda e nder saare Montpellier, ɗum ko France toɗe, kanko o yewti wonde kanko o yewtuno fii o troisième mandat. Wonde kañum Alpha Condé ko waylitutunoo kañum sariyaaji ɗin ka leydi men ɗon, haa o eɓɓi fii o mandat makko tammo, kanko o woniraano e ɗum ɗon. O wowluno ka yewtereeji makko kala ko o ƴettiri, o wowluno wonde kañum nden eɓɓoore kañum o ardo waylitaaɗo ɗo, kanko o wontidaano e ɗum ɗon, o suuɗaano ɗum ɗon hay e seeɗa. Hay waylitugol kañum kadi ɗi o constitution ɗo de, haa fii jooɗagol mandat tammo, kanko holli wonde o suuɗaano ɗum ɗon. Wonde toode on saa'i ɗon kamɓe jonnondiral maɓɓe kañum laamu makko ngon, gouvernement makko on e gouvernement la Guinée on, wonde ɗuytuno e eɓɓooreeji buy wonnooɗi hakkunde maɓɓe, ɗum ɗon ɗuytuno. Kono wano wa ko ɓe lannditi mo ko honɗum waɗi o tippa e mum tiiɗa fii ɓittugol Alpha Condé e telen ma ɗum ɗon. O wi'i wonde kamɓe ɓaa ko leydi France woni ka maɓɓe. Sariyaaji no woodi ko tawata o waawataa feƴƴude ɓuri ko o wowli ɗon taho. Ko fii kanko ko waawnoo ko yeru ko o waawi kon ko ɗum woni o waɗi, ko ɗum waɗi so o wowli fii mon o holli kanko anniye ɗo wonde o wontidaano e ɗum ɗon, wonde si jamaa on wattan haqqil, awa jonnondiral maɓɓe juuɗe buy, sabondiralji maɓɓe buy ɗuytuno e fewndo on saa'i ɗon de. Ɗum non ko batte kañum ko lannda e yewtere ka saare France ton, ɗum ko Montpellier, fii immorde o coup d'état haa e o mandat tammo Alpha Condé. Kumpital. Saint-Louis ɗo, musiɓɓe, Colonel Doumbouya kañum kadi e laamu mum ngu woni kamɓe kadi ɓe fuɗɗike kañum kadi e golleeji maɓɓe ko ɓe atti kon daranaade taw ɗo ɗe kañum nde mojobere CNRD. Awa kamɓe kadi ɓe holli wonde ko accutugol laawi ɗin wano ɓe jooɗotooɓe ka laawi yeeya tenti ka nder maakitiiji. Tawata laawi ɗin fof hino jooɗaa e mum haa hay sinaa ka nder maakitiiji, wonde ko e ɗin ɗon yo accite. Ko fii golleeji e eɓɓooreeji ko ƴettaa fof fii laawi ɗin yo accite, jama on heɓa no jinndira, otooje on heɓa no jinndira. Laawi ɗin hettoo wonde haa jooni yimɓe goo no arde kanun kadi jooɗoo ka hoore laawi, e wondema ɓe raɗaama ɗon, ɓe raɗitaama ɗon, ɓen ɗon hino artude kadi jooɗoo ka laawi ɗon ɗe, awa ɗum ɗon le hino sonjude kañum kadi jinndooɓe ɓen ka hoore laawi ɗon. Ɗum kadi no adda e kañum kadi yeebagol e kisiyee maɓɓe on haa e wonkiiji maɓɓe ɗin jooɗagol ngol ka hoore laawi. Ko ɗum waɗi kamɓe ɓe tori hooreeɓe ɓen ka koɗoli fof, meerɓe ɓen e hooreeɓe ɓen ka kartiyeeji, wonde ƴettu pehe, wonɓe ɓen ka maakitiiji, yeeyooɓe ɓen, woto ɓe jooɗo ka hoore laawi e yeeyugol, yo ɓe potto ka laawi ko ɓe innaa ɗon, yo ɓe potto wota ɓe yeeyu ɗon, wonde ɓe hooreeɓe ka koɗoli fof ƴettu pehe, fii kañum ɗii konnguɗi ɗo e nde eɓɓore ɗo yo moƴƴu, fii ta yimɓe ɓen jooɗo ka hoore laawi yeeyugol, ɓe baara laawi ɗin, ɓe kala laawi ɗin, tawata otooje arooje ɗen kara han feƴƴirta ɗum, hino waawi addude nambaraaji e jamaa on. Ko ɗum woni kañum kadi nde mojobere CNRD ko atti dattanaade ka leydi men Conakry. Kumpital. Saint-Louis ɗon, musiɓɓe, en yewtay kadi ko welo welo goo kadi woni kañum o CNRD, Colonel Mamadi Doumbouya woni kañum kadi holli. Ɗum noon ko immorde kañum o teren wonnooɗo dogude ka saare men Conakry ɗo. Eɗon anndi waɗi lebbi buy kañum on teren ɗon kadi hari acciti dogude. A ko ɗum woni kan kadi o yewti wonde awa ɗum ɗon fuɗɗitoto woni batte tummbondiral makko kanko e ndu suudu kippundu fii dogo otooje ɗen. Ɗum ko transport on. Haa e kañum wonɓe e nde o société kippuɗo fii o teren ɗo ɗe. Kamɓe batte tummbondiral maɓɓe. O holluno hankin ka télévision men, ɗum ko hanki 8 lewru octobre, wonde on teren ɗon fuɗɗitoto dogude gila ñande tenen 11 lewru octobre. Ɗum noon ko woowi dogude ɗon fof ko ɗum woni awa hooreeɓe ɓen ka kartiyeeji fof e yo ƴettu feere wonde wonɓe ɓen ka hoore raayewal fof yo accutu raayewal ngal fii teren kun fuɗɗoto dogude gila ko kun woowi dogude ɗon ka nder Conakry haa ka saraaji mum. Ko ɗum woni kun ɗon fuɗɗitoto e golleeji mum ɗi woowɓe ɓen bakaade e kun teren on kanon kadi. Ɗum no wonani ɓe welo welo ton, no wonani welo welo e jamaa on ka saare Conakry. Kumpital. Sen iwi ɗon, en yahay kanon kadi ka nokku men ɗo, ɗe fahin en yewtay fii ɓe mokobaaɓe ka leydi men ɗo. Awa batte kañum Alpha Condé ko waylita ka fii ñande 5 lewru septembre. Ko ɗon ɓe mokobaaɓe men e senngo nayeeji ɗin ka leydi men Lagine ɗo, ɗum ko sage ɓe ɓen ka région ji ɗo ɗe. Ɗum hiɗon anndi ko Sekou Kaba wonɗo ka Telema Haute Guinée e Jean Dimini Tolno. Ko on iwrani en kanon kadi ka coordination on ka Guinée forestière, El Hadj Ousmane Fatako Balde, ko kanko wonani en ka Fulɓe e haali Pulaar. Kañum kadi e Seuna Suma, ko kanko woni coordination on Basse Guinée ɗon. Ɓe nayo ɓe wanno tummbondiral kamɓe kadi fii lanndalji, no mi holliri on non ka toɓɓe njane, fii lanndalji ɗi ɓe waɗi e Telema e fii kañum e Colonel Mamadi Doumbouya. E nder yewtere maɓɓe nden, kamɓe ɓe holli wonde batte ngu laamu tammu ko Alpha Condé ƴetti, ɗum ɗo no feƴƴiri ni jamaa on foti ka tigi tigi tawi wontidaa e kañum nde eɓɓoore Alpha Condé laamagol laabi tati mum on ɗo. Awa ɗum addi nambaraaji buy, ko fii jamaa on hari sonjike, wano wa sattugol piiji, wano wa hawre hakkunde leƴƴi leƴƴi, ɗum fof hari tampini jamaa on. Kono ɓay kañum ngu laamu Colonel Mamadi Doumbouya. Ɓe ari wayliti ngu laamu. Kamɓe no woodi lanndaaji ko ɓe lanndotoo kañum Colonel Mamadi Doumbouya wonde e nder eɓɓoore mum ɗoo ɗen. Ko fii kamɓe batte yewtere maɓɓe ko ɓe ƴetti aranun, ko ɓe wayliti ngu laamu. Batte yewtereeji maɓɓe ɗum no hoolini ɓe wonde ɓe waaway lannude ɓittaareeji leydi Lagine ɗin, ɓe foccay laawi fii no leydi ndin hettoro. Ko honɗun non kamɓe ɓe holli wonde o batte laamu ngun ngun yo waɗir doole laamu makko ngun, o waɗa golleeji makko ɗin wano no habboraa non. Ko ɗum waɗi kamɓe ɓe torii o wonde yo waawu haɓaade kañum o gere leƴƴi leƴƴi ka leydi men ɗoo ɗe, ɗum ɗon yo waawu kañum ɓe yo torii ɓe yo ɓe lannan en ɗum ka leydi men ɗoo, tawata gollooɓe ɓen ton gollira e mbawdi e peewal ka nder golleeji ka nder cuuɗi ton ɗe. Awa fahin e kanum kadi ɓe wakkilo fii kañum kadi kala mo ɓe joɗɗinta ka golleeji ton ɗe, yo taw haray ɓe feppini jamaa on ka ƴettugol gollooɓe ɓen ka nokkuuli ton ɗe, ɓe weldintina jamaa on, ɓe fottindina ɓe, tawata ko golle e hoore hettaare, e hoore ɓantal fii leydi men ɗin ɓe kippata fii muɗum. Wonde ɓe tori kadi wonde ɓe heɓiiɓe e tele maɗi manifestationji ka leydi men Lagine ɗon, haa e luttuɓe e muɗum, wonde yo Colonel Doumbouya eɓɓu fii ñaawooje, yo waɗu ñaawooje laaɓuɗe, fii mo kala yo hettu goonga hun kun e nder kañum ɗii nambaraaji yowondirɗi e ɗii électionji haa e manifestationji ka leydi men ɗoo ɗe. Ɓe kadi raɗaaɓe ka nokkeeli mum, haa raɗaaɓe yo yaltu leydi Lagine. Wonde ɓe kadi yo Colonel Doumbouya ƴettu feere fii ɓe raɗaaɓe ka nokkeeli mum jatta, yo jonnite nokkeeli mum ɗin no haaniri non fii ɓen ɗon wota sonjo. Awa ardiiɗo yo ƴettu feere, joɗɗina kanon kadi e mojobere ko tawata hino wonanen e ɗee cenɗe nayi, tawata kippa e muraaɗi ɗin ka cenɗe men nayi fow leydi Lagine ɗo, ɗum ka gouvernoraaji. O joɗɗina kanum kadi ñaawitirde moolanaande ka leydi ɗo, tawata kippa e fitelen ɗon. Ko honɗum kadi ɓe laɓɓintinoo kadi e kaydiiji wotirɗi ɗin. Ko fii kaydiiji wotirɗi ɗin kadi addii nambaraaji heewɗi ka leydi men ɗo fii hawre ɗum ɗon, wonde on ɗo e ƴettutu ɗum ɗon, laɓɓintinoo ɗin kaydiiji haa laaɓa poy. O ƴetta kadi o darta fii kañum ɗii résultat woteeji feƴƴunooɗi no feƴƴiri non, ɓe darta fii ɗum ɗon fow. Ɗum fow ko fii tabintingol ɓuttu ngun ka leydi men ɗo ɗen. Kala tawanooɗo e fii o troisième mandat, ɓe pottina ɓen ka golleeji maɓɓe o saa'i ɗon. Ɓe kippa fii ñaawitirɗe ɗon yo feewu, ɗe laaɓa. Kala jattanooɓe nokkeeli mum liɓa, ɓe jonnita joomum en yeru jawdi maɓɓe ndin, wano no haaniri non ɗe. Ɗum ɗo fow waylitoto e nafugol e fii tabintingol e pottal jamaa leydi Lagine on. Ko ɗum woni kañum ɓe sageɓe ɓen ka cenɗe nayi leydi Lagine woni ko ɓe tori Colonel Mamadi Doumbouya. Kumpital. Sey ɗo musiɓɓe en yaare kañum kadi Labe. Labe kadi ko batte kañum o gouverneur ka leydi Labe ton ko holli wonde mbuuɗi no lelli ton fii fuɗɗagol golleeji ɗin. Awa El Hadj Sayfulaay Ba, ko kanko wonno préfet on lontaaɗo on ton, kanko kadi o ƴetti konngol ngol, o yeddi wonde ɗum wonaa no woniri ko fii. Kanko ñande o immotoo nden o lonte, tawi miliyon 266 mbuuɗi no ka kees ton ɗe. Kanko ko ɗum woni ko o acci ton, wonde ɗin ɗon fotooɗi kaydiiji mum no winndi, haa e aalaaji ɗi o acci ton fof kaydiiji, ɗum non ko kaye ko tawata e kaydiiji 15 e mum, wonde ñande kanko o immotoo nden, ɗin ɗon fof winndano maandina haa moƴƴi. Kanko himo jogii kaydi mum, e lontiɗo mo hino jogii kaydiiji mum. Wonde ɗin mbuuɗi no accanoo ton fii waɗugol forage, darnitoo e nokkeeli kanum kadi ka nokku Labe ton ɗen, haa e moƴƴintingol darntagol ko préfet on ko woni ɗon, ɗum ɗon non ko darntagol ɗon naada ndiyan ton ɗe, haa kañum kadi e hesinɗingol, kañum kadi e darnitagol o magasin PAM on ka nokku Labe ton, wonde ɗii mbuuɗi ɗo ko ɗum woni ko acciranoo ton, wonde kono si ɓen ɗon inni mbuuɗi fuy alaa ton ko ɓe fuɗɗitoro golle, wonde ɗum ɗon hinaa non woniri, ko fii hay kaydiiji mum hino ka nokku ton ɗe. Kumpital. Sey ɗo musiɓɓe en yaare ka lato ballon. Ka lato ballon kadi hiɗon anndi hannde kañum Syli national mo men no haanuno fottude kañum kadi e ndi leydi Soudan. Ɗum ko fottal maɓɓe ɗimmal ngal, ɓaa hiɗon anndi ɓe fottuno ñande 6 lewru octobre. Awa ɓe yaltuno mo kala e maɓɓe markuno nden ñande hari ɓe fota. Ko ɗum woni Lagine hari ko toɓɓe ɗiɗi mari. Kono hannde kadi ko ɓe waɗi foolotiro ngon ton ɗe. Awa Syli national kañum kadi e Soudan, ko ɗum woni ko toɓɓere Syli national woni ko waawi heɓude. Batte ko ɓe marki biiji ɗiɗi, kono kañum Soudan kadi waawno ittiri ɗin biiji ɗiɗi fof. Ko ɗum woni ɗon hannde kadi, ko ɗum woni ko ɓe enta ko match nul, ko non woni ko ɓe yaltiri. Awa Lagine ko ɗum woni e nder ɗi lato maɓɓe ballon fof ko toɓɓe tati woni ko ɓe heɓi fii tawtugol kañum kadi o lato ballon adunayankoojo, ɗum ko ko watta Qatar e nde hitaande 2022. Awa batte ɗi lato ballon laabiiji tati ko ɓe waɗi fof, ko ɗum kamɓe ɓe heɓaani porgal taw fii yo ɓe foolu kañum e équipe mo ɓe fotti e mum ɗon. Ko ɗum ko toɓɓe tati ɓe mari o saa'i ɗo ɗen. Ko ɗum kadi woni fewndi ka lato men ballon. Kumpital. Musidɓe jentiiɓe Kumpital, ko ɗee ɗoo men marno hannde ko min waɗana on, mi anndina on tun hara en saa'i jeerooji ni si Allah on newni. Wassalam.